Haut sur la savane dorée, où les herbes chantent dans le vent et le soleil embrasse la terre, s'étendait le royaume de Luwanza. Au cœur de Luwanza se trouvait le vieux roi lion, Tala, connu sous le nom de la flamme de Koru pour sa crinière dorée, scintillant comme le feu. Tala gouvernait un équilibre délicat parmi les créatures, celles qui se nourrissaient et celles qui coexistaient, sachant que le cercle de la vie dépendait du respect mutuel. Mais Tala vieillissait, et le moment était venu pour son fils, Amani, de se préparer à régner. Contrairement à son père, Amani n'était pas un modèle de confiance. Son cadre plus petit et son tempérament doux faisaient de lui une cible pour les railleries des lionceaux plus jeunes et plus turbulents. Tandis que d'autres cherchaient la gloire à travers des combats ou des concours de rugissement, Amani préférait explorer la savane. Alors que les animaux aimaient la gentillesse d'Amani, une ombre l'observait en silence. Cela se manifesta sous la forme de Karo, le frère cadet de Tala. Karo avait été banni pour avoir mené une rébellion ratée il y a de nombreuses années, condamné aux terres arides de l'Est. Contrairement à la savane luxuriante, les terres arides étaient craquelées, dures et dépourvues de proie. Pendant des années, le ressentiment a fleuri dans le cœur de Karo comme un buisson épineux. Et maintenant, la force déclinante de Tala alimentait l'espoir de vengeance de Karo. Un soir, Karo rassembla ses partisans, des hyènes et des vautours bannis, et murmura un plan sinistre. Pendant qu'Amani s'ébattait près des roseaux fins de la rivière, Karo s'approcha en silhouette contre le soleil couchant. « Tu n'es pas ton père, » siffla Karo avec du venin déguisé en pitié. « Le fardeau de la couronne te noiera. Pourquoi ne pas marcher comme un esprit libre à la place ?» Bien qu'Amani ait écarté les paroles de Karo, le doute de soi commença à murmurer plus fort. Cette nuit-là, sous l'éclat argenté de la lune, le désastre frappa. La bande de Karo des feux de brousse pour semer le chaos à travers le royaume. Tala se précipita dans l'incendie pour sauver les troupeaux égarés, mais s'effondra au milieu des flammes. Amani, stupéfait et perdu, fut forcé de fuir alors que les lionnes, sous les mensonges de Karo, croyaient qu'il avait abandonné son père. Amani erra pendant d'innombrables nuits, rencontrant finalement des créatures qui l'aidèrent à découvrir sa propre valeur. D'un bison sage, il apprit la résilience. D'une famille de loutres, il découvrit l'importance de maintenir sa position dans sa communauté. Et dans le ciel nocturne, suivant les constellations ancestrales, Amani comprit que même le plus petit lion portait l'esprit de Koru en lui. Quand Amani revint à la savane, ce n'était pas pour réclamer vengeance, mais pour restaurer l'harmonie. Guidé par l'esprit et le cœur, il déjoua la bande de Karo, unissant les hyènes dans l'équité plutôt que la peur. Bien qu'encore incertain de sa place, la savane chantait son nom, Amani, le gardien de la paix. Et ainsi commença un règne non gouverné par le pouvoir seul, mais par le soin et la connexion, un roi lion renaît. Alors que les derniers rayons dorés s'étendaient sur les plaines, le royaume vibrait de chansons. Amani leva la tête vers le ciel, la voix de son père chevauchant le vent comme un écho. La savane n'a pas besoin d'un roi sans défaut. Elle a besoin de quelqu'un qui écoute.